kusere kutu maka ku magulupu a WhatsApp akuluakulu aku chipani cha Malawi Congress Party kumene kwamati ku NEC. Nkhani ya anyamata azikwanje ikuonesa ndithu kuti yabweresa mtsutso kumeneku. Ena akuti ndithu apitirize kupanga sapoti anyamata azikwanje amene utonde akuti ndithu achimwendo banda kamaso ndi kuti mtsogoleri wa chipani chimenechi cha Malawi Congress Party Lazarus Chakwera ndi kagulu kena. Ena kumeneko akuti zimenezo si zinthu zabwino chifukwa choti ziyaulula kuti ndithu iwo akubisa china chake chimene chinachitika ndeti zokhuzana kandi kuchikangawa ndi zina zotero. Tate timvere zimene akuyankhula makosana amenewa makamaka ndithu mkulu ameneyi amene akuoneka kuti ali mu NEC imeneyi. Kenakono ndithu tibwere kumapeto kwa nkhani imene ndikoza kutero komabe choyambirira ndithokoze kuti inu akuluakulu achipani mwaganiza zokuti tikhale ndi kanthawi kamene tikhonza kuwunikira za zinthu zimene zachitika masiku amenewa. Komanso chachikulukulu ndithokoze inu bwana President achipani cha Malawi Congress Party. Ndikuthokozeni kuti lero lino mwachitenga chinthu chopambana kuti mukhale nathu mukhale nafe pa kamkumano kameneka, ngakhale kuti mwina kakhala ngati kapa WhatsApp kokuti mwina tingopereka maganizo athu ndi mmene zinthu zilili. Komabe chimenecho si chinthu chophweka. Ndikuthokozeniso inu aneneri athu Mai Jesse, inu wa chimwendo banda zikomo kwambiri. Zimakhala bwino ndithu kuti pamuzi pakachitika chinthu tizisonkhana ndikufunsana nzeru. Ndiye ndikukuthokozani kwambiri. Ineyo funso langa limene ndimafuna kufunsa ndilokhuza mmene zinthu zilili kunjaku, kuti kuchokera siku limene apolisi anamanga anyamata ena amene akuwaganizira kuti ankasogolera zinthu za upandu nthawi imene ife achipani cha MCP tinali mboma. Zina zonsezo zachitika, koma pali chinthu chimene chikuoneka ngati kuti chikupanga trend kwambiri pa social media. Ndi nthawi imene olemekezeka Mai Kabwira monga ngati onenera chipani munapezeka kuti malo ena analankhulapo kunena kuti tipempha amabungwe kuti athandize chifukwa mwina ifeyo ngati achipani cha MCP tikuziona ngati kuti mwina zinthu zija zalowa ndale. So funso langa limene ndimafuna kufunsa pepa ndona kuti kodi zimene zijazo zimene zikunenedwa zija inu ya President achipani Dr. Lazarus Chakwera munadziwapo kanthu kuti lero kukanenedwa manenedwe a mtundu umene uja, ndipo munauvomereza kuti eya kaneneni choncho? Ndikufunsa zimenezi chifukwa it has drawn different reactions malinga ndi mmene ananenera. Ineyo ndili ndi mantha chifukwa tikuonesa kunena kuti property ija, kapena ndinene kuti anthu aja amene amangidwa aja akuonekano kunena kuti ndi property ya chipani, ndipo kuti ifeyo kuno ku chipani cha MCP tili wokhuzika, zatikhuza kwambiri kuti anthu ena aife amangidwa pa zifukwa zimene ife sitikutha kuzimvesesa. Pa chifukwa chimenechi mwina ndi chifukwa chake tikutuma mneneri ndikumapita kumakapereka sapoti kumakhoti kuja, ndipo pa chifukwa chimenechi pali nkhani ina ndipo ndizoona kuti
anthu ena amene ali akuluakulu achipani, tisanene kuti anthu ena, koma ngati ujeni bwana Chithyola amene ali a speaker a nyumba ya malamulo pamene ndikunena pano, komanso tili ndi honorable general secretary general Achimwendo Banda, akabwira ndalama inasonkhedwa kapena tikuti ikumasonkhedwa, mukumapezeka nawo pa ndandanda wa anthu osonkha ndalama ya belo, komanso papezeka mphekesera kuti izo ndiye I'm not sure, I'm sorry, ndiye chabwino ndisazinene, koma pakupezeka mphekesera kuti pakupezeka ndalama zina zimene zikumapita ku mabanja amene akumaphikira chakudya ku chinthu kucha. Ineyo mantha amene ndili nawo ndionena kuti we are making things more complicated. Ngati chipani cha MCP tikupanga ziganizo ngati zimene zizinde kuti tikupanga zinthu kuti anyamata aja zalimbire, ndipo kuti pali mphekesera zina zimene zikumveka kuti kumene kuchana kukula anyamata aja kukula mtima. Ineyo zimene zindili nazo mantha. So zikuoneka ngati kuti ifeyo chipani cha MCP as a whole, we are concerned with the arrest ya anthu aja, ndipo kuti tikuchiona chinthu chofunikira kwambiri kuti titengepo gawo popita ndikumaka kuyesesa kuti mwina kapena ngati kutakhala kotheka anthu aja atulusidwe kuti asayimbidwe mulandu wina uliwonse. Pepani bwana president, pansipo ndapanga attach ka video clip ka namiwa akutani nthawi imene amapangidwa assault, mmene kakuonekera ka clip kamene koko bwana ndi nonse amene mukumvera apa zikakuchita kuoneka. I don't think kuti mulandu umene ujawo pangapezeke pena pake pothawira, zilikirie izizi zitipase ife umboni senza kuti anyamata ena mwa anyamata aja sabwererako kumene kuja, sabwererako. Ndi mwina kapena nditayimira pompaka kuti ndimve kunena kuti yankhulani ndilotani kuti kodi zimene zikuchitika zija ndithu tinene kuti bwana president Lazarus Chakwera amene muli a president atu achipanichi munapanga fimu, did you stamp kuti kaneneni zimenezi pofuna kuti tionese ownership ya katundu uja kuti anyamata aja ndithu ndi athu a MCP ndipo ife tikuwapanga support tikuwayikira kumbuyo? Kodi zimenezi zija tikuzipanga under the capacity ya chipani kapena wina aliyense akupanga react monga mwa iye yekha? Ndiye chabwino ngati zili choncho kuti ndi mmene yankho lirabwerera, ndilibe kususa kwina kulikonse. Ineyo ndikuthokozabe ndithu kuti mwachiona chinthu cha mtengo wapatali makamaka kumbali yanga kuti mwina muthe kundiyankha. Komabe ineyo ndili ndi mantha monga mmene ndanenera poyambirira paja kunena kuti kuyikira kumbuyo kwa anyamata awawa kupanga complicate zinthu kwambiri. Chimene chichitike ndichi, chipani cha DPP tisachichepese, komanso ifeyo anthu a MCP tisazikuze kwambiri pozitenga ngati anthu anzeru kapena ozindikira anthu okuti tili kunja kwa boma. Palibe chimene tingapange. Ngati titakhala ndi nzeru, ndimafuna ndikuuze ndikunena kuti nkhani ichatu tikuyichepesa lero. Nkhani imene ichatu tikuyichepesa koma a DPP ayiyamba pena pake. Nkhani izizi zivumbuluka papa ndi zambirimbiri. Ineyo ndikanakonda kuti kodi sizingatheke kuti anyamata aja taataye, taasiye. Anyamata aja taataye. Pasakhale munthu wamkulu wa kuchipani amene ayikire kumbuyo kapena ateteza anyamata aja, chifukwa izizi zikuchita kuoneka ngati kuti mwina a president athu a secretary general
mayikabwira kukhala ngati kuti ndi katundu wathu ndithu okuti ife tikunena kuti this is our property, ndipo pasakhale munthu womangogwiragwira katundu wathuyo. Chinthu chimene chichichi chitiwonongera chipani chathu chiwonongeka, and ine I don't think kuti kumapetoko chipani cha MCP chizakhalanso ndi mphamvu ngati tingakakamire kuti anyamata azikwanjewa aziyikidwa kumbuyo under the capacity ya MCP ngati chipani. Mmene mwayankhira bwana Chimwendo kunena kuti mwina muli ndi mantha kuti anyamatawa akhoza kuwululako zinthu zina kumene kuchako, is fine. Ndiye mukuona ngati kunena kuti njira yabwino ndiyo kuti apangidwe support kuti talimbise mtima. Kwa ulimbisa mtimako kuti kubwere munjira yonena kuti mwachisanzo tizinena kuti azinena kuti azikuluakulu aja ali kumbuyo kwathu ndiye asaulule zina kapena mukutanthauza choncho. Komabe ndikuona kunena kuti ayi anyamata ajatu masiku afika aulula zimenezo ndeti ziziwe akuluakulu zimenezo ndithu. Ngati tingaganize ngati ana achichepere kuneki kuno tikuganiza mozipweteka, ana ajatu afika pena ponena kuti matukutuku aja athera, chifukwa all over a sudden ndinamvanso kuti mpakana akuti amakula mtima kwa akulira mtima a polisi. That's a sudden event imeneyo, samayenera kupanga choncho. They are complicating things unnecessarily. Kupezeka kwa anthu akuluakulu a chipani cha MCP kumene kuja kuwapasa anthu aja confidence kuti I think anthuwa amagwira under the authority ya ulamuliro wa anthu akuluakulu aja. Zikuwapasa kulimba mtima kumene kuja kuti anthu amene tagwirawa ndi wolondola ndipo ali ndi kuthekera kukuti zilipo zimene zimachitika. Panalibe chifukwa chokuti munthu wandale apite kumene kuchako kapena kukayikira kumbuyo. Ayi ndiye malingana ndi yankho lanu limene labwerera papa, I'm not interested kwambiri kuti mwina ndiyipitirire nkhani. Ayi chifukwa chona kuti zikuoneka ngati kuti mukunena kuti anthu aja ayikiridwe kumbuyo chifukwa chokuti tikuopa kuti aulula zinthu zambiri. Koma ine ndikuona kunena kuti kuululako ndiye kukhalako ndithu, chifukwa nkhani ijatu iniyo mukayionesesa mwina kapena poti kuganiza kukusiyana, koma maganizo aine I still feel kunena kuti inquiry ya plane crash ija apanga imene ijayo ndithu apanga zimenezo mundikhulupirire, ndipo mundisimikizire kuti mkatikati mwa anyamata ena amene agwidwa aja, mkatikati mwa anyamata ena amene agwidwa mmene mujamo aja afuna kukamba zinthu zachilungamo kapena kuti afuna kuzichepesera, ndipo akhala achilungamo chifukwa mmene mujamo milandu ijatu ndi imene yoyo. Koma chimene akuchifuna amene aja pamene pajapo akufuna agwire pamene paja wina wake ena ake amene akhale mboni zaboma ku milandu imene ikubwera kusogolo. Zimenezo ndikuzisiya, koma point yanga ndionena kuti sindikuona ngati panga khale ndi nzeru kuti anthu achipani muzisonkha ndalama amenso munali akuluakulu nthawi ya boma ija ndiye tizipereka kumabero, ndiye tizithamanga kuma media ndikumakanena mmene tikumanenera muja. Izizi zikungopereka impression yonena kuti anyamata aja ndithu amatumidwa ndi anthu akuluakuluno, ndipo kuti anyamata aja amagwira ntchito mosatira malamulo amene amalandira kuchokera kwa munthu wina wake kapena ena yake wachipani. Chifukwa chokuti palero lino mukuthamanga kufuna kukawapanga support, palero lino mukuthamanga kufuna kukawapasa chitetezo. Kodi chabwino akatuluka
benefit imene ife ngati MCP tipeze ikhala chani? Zimenezo zikufunika kuziwunikira bwinobwino. Chabwino tamvatu pamenepo mmene akuyankhulira paja nkhani zake tikudzitsata bwino zoti chipani chimene chimasonkha ndalama kusonkhera anyamatazi kwanje kuti ndithu apasidwe belo ndi zina zotero. Komanso ndithu zimene akumayankhula akuluakulu a chipani chimene cha Malawi Congress Party tinamva zimene ayankhula achichola banda ku parliament komanso zimene ndithu amayankhula a Jesse Kabwera zokhuza ndi nkhani ya anyamata ndithu azikwanje. Mwinatu muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi. Ngati ndemanga ilipo tuzeni comment section komati kamapereka tilemekezenso ndithu maganizo anzathu. Saiwale upanga like video imene komanso upanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikumachitika ndekuti zitha kupezani mosavuta.